Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñrar bái Muhammad Ilyas Thailendottún. Hás goríyore zedún Arkanor hók sodde bábbain ókkol, zedún Arkanolla bóliyore ham gorí giyó, aijja 2017 lóti 2025 mulafán ham gorór. Onorá bilkúl úlda asé, onoráre himmot dibálla aiccí. Yián dui lomboror video óibo. Toi Allar waste de asé, fottí báiyain de himmotore no háraiyore, muúmikká sói goríyore ham gorí zo báiyain ókkol. Zeto dhoilla óilla Twitter ókkol asé, Facebook page asé, zeto dhoilla agi ókkol asé, beggúnor mazé hás goríyore, yore, meherbani goríyore, yore, Daktor Yunus sáfor hañsé foijjonto foóñse goi Bangladecor Jamaat Islamor zedún alem ulama ókkol asé, zedún de asé, Bangladecor báiyaindóre de asé, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñrare de asé salute. Bangladecor zedún de asé Rohingyalla bóli, Rohingyar kúne kún loiyore mili giyé de, Rohingyar kúnolla bóli, kún meçit foijjé de, inolla bóliyore bordac gorí no faredde, fura Rohingya, ei fura Bangladecor maa boinain lóti loi, baf báiyain lóti loi, ere beggúnore de asé e hotágan hoóir. Hon hotá hoité gile, ile tuáñra meherbani goríyore zibá de asé Arkanor hókolla bóli 2017 lóti ere 2025 aiyé fán, e fán fura koumolla bóliyore ham gorír, fura Rohingyalla bóli, fura Rohingya kiyamot aiyé fán, e fán Arkanor zobinot din Islam keéngorí baki tákibo, kaim tákibo, yiánolla bóli ham goródde, endilla uggúa hók kor de asé uggúa, endilla uggúa amir sáb. Toi onorá midiya ókkolore yó de asé hotá hoó zadde, tuáñra lamba de asé Bangladecor midiya ókkolore de asé hóbordari gorá za, tuáñra alti falti de asé, tuáñra zendilla mone hoó endilla de asé, tuáñra hóbor ókkolor mazé de asé publish goríyore hóbor ókkol, ór mazé de asé, tuáñra channel ókkolor mazé nanan kisimma mone hoó de endilla goríyore Rohingya koum loiyore faida hásil no goríba. Rohingya Arkan hoó de yián Bangladecor eddin zolulot táibo, Rohingyar zedún de asé, ei zedún Rohingya koum ókkol asé, Bangladecor maincóttuno Rohingyare zolulot laibo, Rohingyattuno Bangladecore aijjó foijjonto zolulot laibo, kiyamot aiyé fán laibo. Añára din Islamor báiyain ókkol, añára din Islamor bái. Añára din Islamor báiyain, añárattún lamba baçí goríbar nái, añárattú kafer loiyore mukabela gorá foredde. E Mog bagiye de asé, e hás gorí Indiaye, Indiyar hókumote hondilla hálot ókkol kélaiyore de asé, e zalem terrorist Mog loiyore, yore solluk gore tuáñra só baf báiyain ókkol, óine? Te ótolla bóli meherbani goríyore tuáñra yó kucíc goríyore fura Bangladecor zonogonore hoóidde, fura Bangladecor zonogonore hoóidde, onorá yó aiyó tuáñra fight gorí zo.